Mũmbunge wa Matungulu Stephen Mule nĩwatũla mũtĩ President William Ruto vamwe na minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwa kũeka mbũlĩli kũendeea kũvĩngĩĩsa mbũmbano sya atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei. Mule aineenea kanisanĩ wa Salvation Army kũya Tala Township nĩwaumanĩa syĩko sya ateti kũtũmĩa mbũlĩli kũtolonga mũuo wa Kenya. Ayenda atongoi ma kanisa kũũngama na kũkosoa ateti ala maĩtye mwolooto na matonya kwĩkĩa nthĩ ya Kenya thĩnanĩ ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene mwakanĩ ũkĩte. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mũyumbe Stephen Mule aweta kana nthĩ ya Kenya ĩlekeile vathũku kumana na wongeleku wa syĩko sya mbũlĩli ila syendee na ũvithũkĩa mbũmbano sya ngalĩko ya ũlei. Vaa ayenda kanisa kũũngama na kũkosoa atongoi ala maendee na ũlulutĩkya nthĩ ĩno ya Kenya kana kũmĩlikya thĩnanĩ. Our country is at a crossroad. Our country is burning. And we need the church, and we need everyone to raise his voice. What we saw yesterday in Nakuru is completely unacceptable. What is happening right now as we speak in Homa Bay is unspeakable. It is sad to see some politicians in this country who don't want to hear a diverted view of how this country must be governed. For the Homa Bay leaders who are planning violence against Linda Mwananchi, shame on you. For the people and the leaders who planned violence yesterday in Nakuru, shame on you. Thĩna ũũ w'onthe awelekelya kwĩ minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, aiweta kana nũvalũkĩte nthĩnĩ wa ũthũkũmi na ndethĩĩtwe ayosea matambya ya mbũlĩli ila syendee na ũvithũkĩa ngalĩko ya ũlei. And Mister Murkomen na President Ruto, the safety of this country stops at your doors. Mlianza mchezo ya goons, sasa imekuwa magenge ya kuua watu. Hatuwezi kubali nchi iende hivyo. So, those leaders who think that they can stop Kenyans using violence, washindwe. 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 We have one country called Kenya. Politics will come in 2027. Politics will go in 2027, and we don't have any other country to go. It's a shame. Aendeea na ũweta kana ti waĩlu atongoi kwĩtĩkĩlĩka kũendeea na ũtwaĩsya maũndũ ta aya. Aiweta kana ĩtambya yĩĩ nĩtonya ũvĩngĩĩsa kana ũkũtĩsya ũsakũani ũla weteeletwe mwaka ũkĩte. Na Ngai nĩmũtavye. Nthĩ ĩno ya leo siku, ĩkula tutakaa. I want to condemn in the highest order the violence being perpetrated to leaders right now. It is a shame. I will call it a shame, and we want the church to come on board to make sure that we have peace in this country, to make sure that everyone has a chance in this country to talk to the people. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.